السلام عليكم chers youtubeurs, راكم تشاهدوا في la chaîne YouTube et le site internet dédié à l'actualité automobile Motors Actu. اليوم رانا في غابة بوشاوي باش نقدموا لكم une présentation détaillée تاع هاد la Audi A3 Sportback في la finition تاعها Sportline اللي راهي مركبة ومسوقة في الجزائر من قبل Sovac. قبل ما نحكي لكم على هاد la A3 Sportline اللي راهي مسوقة اليوم في الجزائر، نحكيو شوية على l'historique تاع هاد la berline compacte، وين تم اطلاقها لاول مرة في سنة 1996، وين باعت اكثر من 3 مليون نسخه. La troisième génération التي اطلقت في 2012 تم اعاده النظر في ال design ديالها في 2016، وين استفادت كما راكم تشاهدوا من هاد le restylage. بالنسبة la face avant، كيما راكم تشاهدوا نلقاو une calandre single frame noir laqué avec un contour en chrome، كيما راكم تشاهدوا un bouclier avec une jupe avancée et prononcée، ونلقاو تاني le bloc optique avec projecteur à LED matrix adaptable et un clignotant dynamique à l'arrière. بطول 4 mètres 30 et un empattement de 2 mètres 60، نشاهدوا l'espace aux genoux important اللي يعطي حتى اللي عندهم قامه كبيرة باش يتنقلوا بكل راحة على متن هاد la Audi A3 Sportback. كيما راكم تشاهدوا la signature S-Line راهي حاضره على les côtés. هذا جزء le pack S-Line راهو مهدى من قبل اودي، هاد le pack اللي بقيمة 35 مليون سنتيم. بالنسبة les détails في هاد le côté latéral، le toit plongeant accueille un toit panoramique bien évidemment في هاد la finition. نصيبو تاني des barres de toit en chrome et le chrome qui fait le contour des vitres. Et puis le béquet de pavillon اللي يزيد لمسة رياضية وجمالية لهاد السيارة. خاصية من خصائص le pack sport، نلاحظوا بلي la Audi Sportback في la finition Sportline chausse du 18 pouces كيما راكم تشاهدوا. La face arrière، كيما قلنا مقبل، on trouve des blocs optiques à LED avec des clignotants dynamiques كيما راكم تشاهدوا. Double sortie d'échappement في هاد la finition, la signature emblématique تاع la Audi. مرحبا بكم à bord de cette Audi A3 في la finition Sportline. Donc في l'habitacle كيما يقولوا هنا بيت القصيد، donc la cerise sur le gâteau راهي هنايا. نشاهدوا بلي تقدروا تخيروا le pack cuir علاوة على le pack Sportline. بالنسبة للمقصورة، نبداو نهضروا على ال volant 3 branches كيما راكم تشاهدوا، typique de Audi avec un volant gainé en cuir multifonction. La grande nouveauté كيما راكم تشاهدوا، c'est cette cockpit virtuel cockpit كما التسمية التجارية تاعو. هاد l'écran كيما راكم تشاهدوا نوجدوا فيه جميع l'infotainment plus التحكم ب les modes de conduite اللي راهم متوفرين هنايا في la Audi A3 اللي راح نهضروا عليهم هكا شوية، ومزود ثاني بتقنية MMI. نشاهدوا هنايا ايضا ما بين les sorties d'aération typiques Audi كما راكم تشاهدوا على شكل اسطوانات avec un contour en chrome، وما بين تاني التحكم بنظام التبريد نشاهدوا هاد les touches piano، c'est des petits raccourcis، ايضا les feux détresse et puis l'aide de parking. ونلقاو تاني Drive Select اللي بيه نقدروا نخيروا le mode de conduite اللي حبيناه. قلنا la grande nouveauté في هاد la Audi A3 هي l'écran هدايا 100% digital اللي يسموه digital cockpit، ونلقاو deux modes d'affichage، نقدروا نخيروا ما بين les modes d'affichage على هاد المستوى كما راكم تشاهدوا view، et puis نقدروا y a des raccourcis تاني بالنسبة للتليفون ولا les commandes vocales، le son et la navigation. نروحوا لهاد l'écran de 8.3 pouces اللي قلنا فيه ال infotainment، نقدروا نخيروا les modes de conduite، عندنا 5: efficacité، confort، auto، dynamique اللي يعطي ال moteur plus de punch، et individuel. بالنسبة للمحرك، c'est un 2 litres TDI بقوة 143 حصان associé à une boîte vitesse S-Tronic اللي تعطينا un couple maxi de 340 newton-mètres. Donc كانت هذه petite présentation تاع la Audi A3 Sportback في la finition تاعها Sportline، راهي مسوقه من قبل Sovac بثمن 5 مليون 950 mille دينار. Donc. تقدروا تلقاو باقي التفاصيل في la description تاع la vidéo et puis تقدروا تقراو même l'article على le site d'actualité automobile Motors Actu.